Pontianak kita mengenal istilah Tidayu, Tionghoa, Dayak dan Melayu. Kota ini bermula dengan insiden yang agak dramatik. Kisah itulah yang membawa saya ke lokasi ini menjelang senja di Batu Layang, Pontianak, Kalimantan Barat. Keadaan batu agak curam dan licin, tetapi niat untuk melihat Sungai Kapuas dari atas batu ini mengatasi kegusaran kerana ia dikaitkan dengan permulaan Kesultanan Pontianak. Pontianak ialah kota yang lahir di sungai. Pada tahun 1771, Syarif Abdul Rahman Al-Qadri meninggalkan Mempawah dengan rombongan 2 kapal besar dan 14 kapal kecil menyusuri sungai mencari tempat baharu. Perjalanan itu membawa mereka ke sini, ke Batu Layang, sebelum terus menyusur ke pertemuan Sungai Kapuas dan Sungai Landak. Di sinilah Pontianak dibuka di pertemuan 2 sungai utama yang menghadap ke Laut Natuna. Ia boleh memantau perahu dan kapal yang keluar masuk ke Kalimantan Barat. 2 buah bangunan pertama yang dibina oleh Sultan Syarif Abdul Rahman ialah istana kediamannya dan masjid ini, Masjid Jami' Sultan Syarif Abdul Rahman Al-Qadri. Kedua-duanya dibina berhampiran. Ia permulaan kepada sebuah kesultanan yang bertahan hampir 2 abad sebagai kuasa politik di Pontianak. Ketika ini, waktu menjelang maghrib dan matahari hampir terbenam. Pemandangan di muara Sungai Kapuas membuatkan saya berhenti seketika. Pontianak asalnya adalah kawasan hutan di tepi sungai. Dalam cerita lisan masyarakat, ketika rombongan Sultan Syarif Abdul Rahman tiba di kawasan ini, mereka dikatakan diganggu makhluk yang disebut kuntilanak atau Pontianak. Gangguan itu menakutkan anak-anak kapalnya. Sultan memerintahkan badilan meriam dilepaskan ke arah hutan sebagai tanda membuka jalan dan menegaskan tempat baharu yang hendak didirikan. Daripada kisah inilah nama Pontianak dikaitkan dengan peristiwa awal pembukaan kota ini. Namun di tempat yang sama, sejarah Pontianak mengambil wajah berbeza apabila masjid didirikan, azan dikumandangkan dan Islam menjadi nadi kepada kota baharu ini. Jambatan ini menghubungi 2 dunia, istana dan masjid. Di sini Sultan memerintah dengan akal dan iman, sementara rakyat bersujud di rumah Allah yang Raja dirikan. Takhta bertemu sejadah. Dan sejarah menulis bahawa kuasa sebenar ialah tatkala sang raja tunduk kepada Tuhannya.
Peluang bersolat di sebuah masjid yang bersejarah tidak kami lepaskan. Malah, peluang sebeginilah yang membuatkan kita rasa hampir dengan sejarah yang pernah dilaluinya. Wah, ini tanjak ya? Iya, Pak. Katanya ada keturunan waris ni di sini. Masih keluarga, Pak. Oh, ibu? Iya, Oh, si sepupu Sultan. sepupu sultan yang Ya, yang sekarang. siapa yang sekarang ya? Sultan Syarif Mahmud Melvin Al-Qadri, SH. Sultan. Syarif Mahmud Melvin Al-Qadri. Jadinya dia yang generasi yang keberapa tuh? Yang sultan? Kesembilan. Ke-9. Jadi ibu yang katanya sepupu. Sepupuan. Iya. Ke-9 kepada Syarif Abdul Rahman Al-Qadri ni. Ya, Memang sini rumahnya dari dulu. saya di istana, Pak. Cuma lagi Oh. renovasi. Kami di sini dulu sementara. Oh, duduknya di sana ni. Iya. Dalam tu ada rumah. Di sampingnya. Oh, gitu. Ini setanjak ni kan budaya Melayu. Ya, kami Melayu, Pak. Melayu, Bugis sama Banjar. Sultan Abdul Rahman itu istrinya ada yang bawa adat Bugis, ada yang bawa adat Banjar. Dalam sejarah awalnya, Sultan Syarif Abdul Rahman Al-Qadri membina kedudukan melalui hubungan dengan kerajaan Melayu Bugis Mempawah dan Banjar. Antara tokoh penting ialah Utin Cendramidi, puteri Opu Daing Manambung, Raja Mempawah. Perkahwinan Utin Cendramidi dengan Syahid Abdul Rahman menghubungkan keluarga Al-Qadri dengan kuasa Mempawah. Sumber lain turut mencatat perkahwinan baginda dengan Ratu Shahranum atau Ratu Sarib Anum dari lingkungan Kesultanan Banjar. Dari jaringan inilah identiti Istana Pontianak berkembang dalam dunia Melayu dengan lapisan Bugis, Banjar, Arab dan masyarakat tempatan Kalimantan Barat. Hari ini, warisan Melayu itu masih tampak pada tanjak, kain sampin, adat dan budaya yang menekankan adab dan persaudaraan. Di halaman Istana Qadriyah, pakaian tradisional ini memberi konteks kepada perjalanan kami. Bukan untuk bergaya, tetapi untuk mendekati budaya Melayu Pontianak melalui adab, busana dan rasa hormat kepada sejarahnya. Bagaimana seorang anak pendatang dari Hadramaut Yaman boleh diterima sebagai sultan? Begini kisahnya. Ayahanda Sultan Syarif Abdul Rahman, Habib Husin Al-Qadri, lahir di Hadramaut, terpelajar dalam ilmu agama lalu berdakwah ke Nusantara. Di Kerajaan Matan, Kalimantan Barat, dia diterima dalam lingkungan istana, diangkat sebagai qadi dan dinikahkan dengan puteri sultan. Jadi, dari sebelah ayah, Syarif Abdul Rahman membawa nasab Arab Hadrami dan kewibawaan agama. Dari sebelah ibu, baginda terhubung dengan bangsawan tempatan dan Istana Melayu Kalimantan Barat.
kita lihat hari ini adalah sebahagian daripada cara orang Pontianak memelihara asal-usul mereka. Dakwah di Pontianak masuk melalui cara hidup masyarakatnya dan tidak memadam adat sedia ada selagi ia tidak bercanggah dengan syariat. Ia menjaga adab dan meneruskan ingatan kepada ajaran yang pernah tumbuh bersama istana. Sultan Sharif Abdul Rahman Al-Qadri mangkat pada tahun 1808 setelah hampir 4 dekad membuka dan memimpin Pontianak. Di kompleks makam yang terletak di Batu Layang ini, sejarah kesultanan terpahat pada batu-batu nisannya. Para sultan dan kerabat mereka dikenang sebagai manusia yang pernah membentuk sebuah kerajaan yang mengubah lanskap Kalimantan Barat. Sejak Sultan Sharif Abdul Rahman Al-Qadri membuka Pontianak pada 1771, takhta kesultanan ini diteruskan oleh beberapa generasi. Dalam rekod pemerintahan politiknya hingga 1950, terdapat 8 Sultan Pontianak yang pernah memegang kuasa. Kuasa politik Kesultanan Pontianak berakhir selepas Indonesia berdiri sebagai republik. Namun, di makam pendirinya, doa dan ziarah masih menyambung ingatan kepada Sultan Sharif Abdul Rahman Al-Qadri. Pada batu nisan baginda terpahat ayat, "Kembali daripada negeri yang fana kepada tempat negeri yang baka." Allahumma asrifan nasu'an Suasana pagi di hadapan Institut Agama Islam Negeri IAIN Pontianak sudah pun sibuk walaupun baru pukul 8 pagi. Sebahagian besar pelanggan di barisan gerai ini adalah para pelajarnya. Okey, saya sudah pesan sate lah pagi ni. Sate depan Universiti Islam di Pontianak. Lepas sarapan ni, saya nak berjumpa dengan satu profesor dan Dr. Farid. Dia nak buat satu macam pembentangan lah tentang dapatan dia tentang sejarah Islam di Pontianak. Kita makan dulu sate. Walaupun jenis makanannya berbeza, selera kami tetap sama. Pagi begini, makanan panas di gerai sudah memadai sebelum Dr. Farid membuat pembentangan. Masih dia ngambil aku rasa lagi. Sebelum masuk dewan dan bercakap soal sejarah, kami duduk dulu, makan dulu dan kenal dulu suasana di tempat baru. Seronok juga melihat gelagat para pelajar yang sedang menunggu waktu untuk masuk kelas pagi. Suasana dikelilingi pelajar universiti memberi aura seperti kembali ke zaman kampus. Institut Agama Islam Negeri Pontianak bermula daripada usaha ulama, pemerintah daerah dan masyarakat Kalimantan Barat mendirikan pendidikan tinggi Islam sejak tahun 1965. Hari ini, kampus ini menjadi antara pusat penting kajian keilmuan, keislaman dan kebudayaan Borneo.
Bermula dengan Fakulti Tarbiyah di Pontianak dan Fakulti Usuluddin di Singkawang, institut ini dinaik taraf pada 1969 sebagai cabang IAIN Sharif Hidayatullah Jakarta sebelum berkembang menjadi IAIN Pontianak. Semoga kami bisa menyerap lebih banyak, mendapatkan apapun yang bisa kami dapatkan dari Profesor. Mohon tunjuk ajarnya. Rupanya ada kesan dan bukti yang jelas tentang perkembangan Islam di kawasan Pontianak ini. Tapi Sultan Ahmad tidak punya anak lelaki untuk mewarisi takhta, maka dilantik seorang ulama daripada Arab, Syarif Ali. So, bila lihat kepada konteks Borneo, semuanya di tepi sungai. Penetrasi melalui peradaban sehingga antara kawasan Borneo ini memiliki hubungan atau jaringan kekerabatan. Ia membuatkan saya terfikir sesuatu yang agak dramatik, bahawa hidup kita pada hari ini akan dikaji dan dibincangkan oleh generasi akan datang. Sama saja dengan apa yang sedang dilakukan oleh sarjana seperti Dr. Farid dan pensyarah IAIN pada pagi ini. Sesi syarahan Dr. Farid di hadapan audiens peringkat sarjana di Institut Agama Islam Negeri IAIN Pontianak mencetus reaksi balas daripada mereka. Kenapa yang menjadi penerus kerajaan atau yang melaksanakan tradisi yang ada di kerajaan di setiap sungai-sungai Borneo yang ada di Kalimantan itu hanya penerus generasi keturunan kerajaan saja. Sedangkan masyarakat umum yang ada di masyarakat Kalimantan Barat itu tidak boleh atau tidak bisa mengikuti pelaksanaan tradisi yang ada di masyarakat Kalimantan Barat. Nah, tradisi yang saya ambil saat S1 itu, penelitian saya itu tentang tradisi Belamin, di mana tradisi itu hanya dilaksanakan oleh anak gadis keturunan kerajaan Matan yang sudah mengalami masa balik pertama. Mengapa mau mengikuti? Sedangkan orang itu tidak mempunyai struktur galur kesultanan, tidak ada bukannya orang-orang Islam. Ternyata setelah saya melakukan penelitian, banyak beberapa masyarakat itu penasaran, kok aku tidak bisa ya mengikuti pelaksanaan ini, sedangkan aku juga mengalami masa balik loh sebagai perempuan gitu. Bagaimana itu dia punya upacara itu bagaimana? Pelaksanaan upacara adatnya. Nah, setelah kami mengalami masa balik pertama itu, untuk anak gadis perempuan kami itu disemedikan atau dikurung selama 3 hari di dalam kamar tanpa ada pencahayaan matahari. Nah, jadi apa yang kami lakukan di sana? Pertama, karena kami sudah balik, kami diajarkan tentang ilmu-ilmu keagamaan, tentang toharoh, terus ibadah, sholat, mengaji, dan khususnya perempuan karena kita sudah memasuki masa dewasa, kami dinasehati untuk menjaga jarak antara laki-laki yang bukan mahram, kemudian menjaga perilaku dan akhlak kami, supaya setelah kami keluar dari kamar, kami sudah siap menjadi perempuan dewasa yang bisa menjaga diri dan merawat diri. Seperti itu. Kalau diperhatikan, Kalimantan Barat ini memiliki kesultanan yang sangat banyak. Di Pontianak ada sendiri, di Sambas ada, di Singkawangnya ada, di Mempawah ada, Sintang ada, Kubu pun ada. Dan ini sesuatu yang menjadi pertanyaan, kenapa harus di Kalimantan Barat ini memiliki kesultanan yang banyak? Kenapa tidak hanya di satu kesultanan saja menjadi pusat peradaban Kalimantan Barat itu sendiri? Pertanyaan demi pertanyaan diajukan. Mereka tidak menerima begitu sahaja maklumat dan fakta yang diberi. Ia diproses, dinilai, dibedah dan dipersoalkan. Usai sesi pertama, Dr. Farid bergegas ke sesi kedua dengan pelajar fakulti yang lain pula. Dan orang perlu tahu, memang Islam di Borneo berkebangsaan. Bagaimana Islam menjadi anutan di Pontianak? Inilah antara fokus perbincangannya.
masyarakat Islam di Borneo ini memang memiliki cabaran sebab memang Islam ini belum menjadi main religion lah. Artinya masih banyak agama-agama yang berbeza, sehingga bagaimana kita menjadikan Islam sebagai panutan bagi agama lain itu yang penting. Pontianak mempunyai keistimewaannya yang tersendiri. Keistimewaan Pontianak ialah pada masyarakatnya. Di Pontianak kita mengenal istilah Tidayu, Tionghoa, Dayak dan Melayu. Itu sebenarnya satu konsep bahwa ada puak Tionghoa, ada puak Dayak, ada puak Melayu. Yang di Pontianak ini itu menjadi kekuatan, walaupun kita ada Tionghoa yang Muslim di sini, ada Dayak yang Muslim di sini, ada Melayu yang Muslim di sini, tetapi menjadi kekuatan. Nah, kekuatan ini kita ambil dari lokal, kita keluarkan menjadi sebuah inspirasi dan menjadi kekuatan dakwah Islamiyah, sehingga kita mampu belajar mengembangkan Islam secara terbuka dan menjadi pemimpin dalam masyarakat tempatan. Tiba di delta, bertemu Sungai Dua, Pontianak dijadikan tanah bertuah, dibangun keraton penuh makna, tanda Islam menapak megah. Baginda adil, memerintah negeri dengan ilmu dan budi pekerti, saling mengerti, teguhlah iman, terjalin harmoni. Berkibar panji di bawah bulan, azan bergema sepanjang zaman. Dari Kapuas ke seberang hutan, nama baginda kekal disebut zaman. Wahai generasi pewaris watan, jangan lupa asal usulan. Di Pontianak terukir pedoman Sultan Syarif, cahaya permulaan. Dalam episod seterusnya. Pada dulu memang kerajaan di Kalimantan Selatan sudah ada lama, tapi masih bercorak agama Hindu dan keharingan. Rihllah ini membuka mata, ia memanggil dengan cahaya, cahaya yang hidup di bumi ini, menuntun hati mencari arti. Aku kenalinya dalam sunyi yang terang dan yang tersembunyi, cahaya yang hidup di Borneo, menggamit hati untuk kembali.